Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mbah Bolang. Di sini Mbah Bolang ingin mulai mancing lagi. Di sini Mbah Bolang tidak lupa mengucapkan semua teman-teman kita di mana saja berada, saudara-saudara kita di mana saja berada, diberi kesehatan, dilimpahkan rezekinya. Yang sakit semoga diangkat penyakitnya. Amin ya rabbal alamin. Semoga dilimpahkan rezekinya semuanya, amin ya rabbal alamin. Tidak lupa di sini Mbah Bolang minta dukungannya ya. Caranya subscribe, share, like, dan komen. Ini Mbah Bolang ini memulai mancing lagi ini dengan daun singkong ini. Daun singkong ya. Mudah-mudahan ikannya mau makan dengan daun singkong ini. Singkong ini pakai aturan tegak biasa yang dipakai. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini ya, ini pakai daun singkong. Kalau Jawanya daun budin, godong budin. Ini daun singkong, godong budin. Ini kalau ikan nila biasanya mau ini. Nila. Daun budin, godong singkong. Bismillahirrahmanirrahim, dimulai saja. Ayo makan Wak. Ayo makan Wak. Ayo terus makan Wak. Terus yuk. Ayo makan terus. Yuk, yuk. Godong budin. Ayo makan Wak. Ayo makan Wak. Makan Wak, ayo Wak. Ayo Wak. Ayo Wak, makan Wak. Yuk. Ayo. Biasanya banyak di sini ikannya ini. Ikannya cepat nyamber biasanya kalau pakai godong singkong. Iya, bahasa Jawane godong singkong. Godong singkong. Kita dapat ikannya nanti langsung disambal. Kulupe godong singkong cocok. Ayo makan Wak. Langsung disambar. Wih. Nyut terus yuk. Strike ini ikan singkong, godong singkong ini. Strike yuk. Mantap ini. Wis. Mantap Bah. Mantap coy. Mancing mania mantap ini. Pakai daun singkong ini. Alhamdulillah. Gede ini, alhamdulillah ini. Godong singkong. Daun singkong. Hai mantap. Daun singkong.
Gajari, gajari, gajari. Ini godong singkong lagi nih. Godong singkong, godong putin. Yo. Wah, Wak. Ayo Wak, langsung nyamber Wak. Ayo. Ayo Wak, makan Wak. Yo terus yo nyut. Yo terus nyut. Aduh, nggak kena. Habis. Godong singkongnya habis. Umpan godong singkong lagi. Godong singkong. Godong singkong. Yuk. Jangan tunggu lama-lama yuk. Yuk, makan terus. Yuk terus. Yuk terus. Yuk. Tarik terus yuk. Ayo tarik terus yuk. Nyut. Iya. Lepas saudara kita. Daun singkong. Ayo makan Wak. Ayo Wak. Sambar Wak. Kurang. Yuk. Makan Wak. Yuk langsung sambar yuk. Yuk. Tuh sambar. Ya, aduh. Lepas. Yuk. Langsung disambar lagi tuh yuk. Daun singkong. Yuk. Iya, lepas lagi. Sekian dulu jumpa Mbah Bolang. Lain kali disambung lagi ya. Jangan lupa ya subscribe, like, dan komen ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.